Asubuhi pvo radjuha rikawenda o Misiri, e radio ya Farantsa yirijuliza hukaya taki raisi Mkomori hafarikiana ne dunia. Zinu wazidjuwa dje, na sisi raka ridjazidjuwa. Lazima rizitunde, ba zinu kazitsi za bure. Mongoni mwa usiku tsena rikawenda o Misirini, ye radio ya Farantsa yirijuliza ukaya e Menia idanguha harimwa e bahari ya Komoro. Zinu wazidjuwa dje, na sisi raka ridjazidjuwa. Lazima rizitunde, ba zinu kazitsi za bure. Kamina zidjuzo mwambiyani ngamdazo ndzidjo fungwa. Kamina zidjuzo mwelezani ngamdazo ndzidjo ulwawa. Ale! Yuhu! 5 heures du matin, nous allons la mosquée. La Radio France, il est envoyé le journal, il est dit, le président Taki aux Comores, il est mort. Ça, c'est, il connaît quoi, mais nous ne pas encore connaître. Il faut vérifier parce que ça, ce n'est pas pour rien. L'autre jour, encore 5 heures du matin, nous allons la mosquée. La Radio France, toujours la même, il a envoyé le journal. Il est dit, le avion Yemenia, il est tombé dans la mer de Comores. Ça, c'est, il connaît quoi, mais nous ne pas encore connaître. Il faut vérifier. Parce que ça, ce n'est pas pour rien. Histoire comorienne, je vous ai rappelé le président passé en France s'appelle Général de Gaulle. Il fait servir au pays Cambodge en 1966 septembre. Il a dit, la France n'est pas besoin ami, la France a besoin intérêt. Ça, c'est vrai. Aujourd'hui, je réponds d'État français. Ce n'est pas population française, cela veut dire les politiques français. Nous, Comoriens, n'est pas besoin cinéma. Nous, Comoriens, est besoin de cadavres avec les avions Yemenia dans la mer de Comores. Déjà trouvé les cadavres avec les avions Yemenia. Foutez-moi la paix ici parce que ici n'est pas intérêt, merde. Amina zidjuzo mwambiyani ngamdazo ndzidjo fungwa. Amina zidjuzo mwelezani ngamdazo ndzidjo ulwawa. Marhaba, rika pvwadzima na Maître Safke. Maître Safke. Café de l'Art. Café de l'Art, randzi ndahunu Moroni. Zinu zontsi pia ngazirungao harumwa unkadi waho emafanani waho wa intsi yatru. Maître Safke. Naam, ah, Maître Safke. Shamarala, vavyo wapvira pvanu. Ah, oui, oui. Urione babi harumwa café ya Café des Arts. Café des Arts. Wono mbapvi hau? Ouais, ouais. Akeka mndru hazungulia mndru ona zindji. Ngodjo djuwa urinika la saya tsena yapvo ri. O mana emafani pia wa eshabakati la internet ya. Wadjuha pvanu asubuhi ngwaonao. Ngwaonao watsuparo ziona. Ngwaonao mubasharatan ndo watsuparo ziona. Pvanu mana manono. Oui, oui. Inu tsi madjimbo ikao waparo izweya. Ouais. Zinu wakati azo zipviri. Halafu, ngami tayari niunike mdzima tsena. Voilà, nike mdzima tsena. Ili emafani wa eshabakati la internet ya, washinde waelewe ukaya. Warenge ye matinal. Waelewe ukaya. Ye matinal. Wandru wadjo lazimu watsabuhe walala. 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 Maître Safke. Leo siku ya mashindano, hodari na tube mtsandzani, yariwonese leo, o mzino wa zamani. Leo siku ya mashindano, hodari na tube mtsandzani. Dari wonese leo, leo, wo mdzino wa zamani. Tiste. Yahoo! Wanawashe wa Komoro, wapvaya siri ya kola, watolwa wo mtsandzani, kwadjiuzi na triste gal. Mwanamshe Sénégal, hapvaya djipo ya Teregal, hakauzi na triste gal. Kweli yeye mhodari. Triste. Pvadja mapvande wala Marekani, wapvaya siri ya Teregal. Mitizora Madagascar, djipvaya siri ya Taipasa. Ikaushindana triste gal, tsi watowa wo mtsandzani. Mapvande wala wo Marekani, waniele kweli mi mhodari. Pvadja mapvande wala Marekani, wapvaya siri ya Teregal. Mitizora Madagascar, djipvaya siri ya Taipasa. Ikaushindana triste gal, tsi watowa wo mtsandzani. Mapvande wala wo Marekani, wanieleza kweli mi mhodari. Encore! Marhaba, marhaba, marhaba. Shabakati Internetia. Shabakati Internetia. Waelewe ukaya. Pvanu mana manono. Oui. Pvanu, ora kotsudjuwe jari ya hangu. Mimi tsi mndru wa miziki. Sha, yinu mremo yinu ndema wo iyo, yo ketsuremwa tsena. O mremwa hangu ili bo manama. Yinu wakati za orchestre za kadovu marme dunie, Jabali, Ikoni, wakati wa Veve, wakati wa yule odo reme madjumwa bada yalo apvaha kayitsi. Sabu elewa. Apvaha izo kazitsi. Bon, leo hule bahati, hundjia harumwa shabakati internet ya. Awa. Ngo hisi namnadje le tengo lilo pvanu. Wasuko hu tia ma fleur, Maître Safke. Pvanu mwana respect, manono. Respect, Maître Safke. Lazima riwanushe wa Komori ukaya, pvanu entsi ya Komori inu, inu tsi ntsi ya miziki. Inu tsi ntsi ya miziki. Eka inu ntsi ya miziki, karadjoka ina mna inu, juzi pvanu tsishiya hari nyora, waka ufanya madjimbo watoto waka utsabuwa. Ani, zinsikitisha bo mwana manono. Haukaya wala majuri, wasakadiwa, wasakadiwa, wasakadiwa. Ye mafani wa shabakati internet ya, owendji wadja pvanu ngwamba ukaya urinike Sara. Sara. Yo, yo ketsudoremwa tsena izo. Sha ngo wa demande ngo wandru zihuzili pvanu wa demande. Yo ketsudoremwa tsena bo maître, pvanu ngwadida hu. Oui, ngwarinika, warambia pvanu, ngwarandishia, ngwarambia, ka urinike Sara. Karina udjo riwanike, bo mana, ba, kaya, pvanu apvaha karti iho. Yewa. Pvanu apvaha inu, harimwa ulemengu apvaha inu. Pvanu apvaha inu bo mwana ma, ngamdjonika ndzima tsiyo. Ewa. Wele wendo nondo sa. Ewa, ngarinikwao la raru, linu djibo la raru rinikwao wakati kao, harimwa matinale yahe shabakati internet. Pvanu yelewa, e matinale yahe shabakati internet ya randzi nda unu. O Café des Arts, Café des Arts, ikao inu, ifaliki la justice, bavuni mwe cyber café, hunu Mangani. Naam. Pvanu mwana ma mtrangazadji, mndru ndo contrôle e ma parole. Ma parole, ah oui. Mtrangazadji wo, mndru contrôle e ma parole. Namna ivuriziwao. Naam, rinike maître Safke. Oyi mwana Isilamu yaka mahabani, haka uwandziwa hama mwana zidakani. Hadjitowa ndani, hadjisisi wongamani. Haina ya mtundji ya leo ngotso mdani. Hey, iroshe pvanu, unike hambali. Ba wanadamu pia watukiwa nawe. Subhana, la haula. Oyi mwana Isilamu yaka mahabani, haka uwandziwa Hama mwana zidakani. Djitowa ndani hadji sisi wongamani. Haina ya mtsundji ya leo ngotso mlaani. Iroshe pvanu unike hambali. Ba wanadamu pia watukiwa nawe. La haula. Wanawashe wapvasa mama wawo wawo hatwari. Wandzo wado hunwa madji na uvura ile djani. Iho ndiho rakaya ralaani rangu zamani. Iho nde shatsongeza leo mama rilo rehemani. Iroshe pvanu unike hambali. Ba wanadamu pia watukiwa nawe. Osh! Mwana mngazidja ye kange wo shioni, ye udjisitiri ndro, mwana isilamu. Ye kahaisa halolwa wo mvayo ya mvayawo, ye ushekezo wanaswara wapvira wo mondziani. Hey, iroshe pvanu, unike hambali, ba wanadamu pia watukiwa nawe. La haula la quwwata illa billah. Eza mbwenda shonga leo mama zitumbu mpaka. Ele pvayo ya pvayawo leo subhanahu wa taala. Ye marashi mnukawo iyo nde madji yanwawo. Makalima yatowawo mama ndele djani ya furawo. Hehe, iroshe pvanu, unike hambali. Ba wanadamu pia watukiwa nawe. Eza mbwenda shonga leo mama zitumbu mpaka. Ele pvayo ya pvayawo leo subhanahu wa taala. Ye marashi mnukawo iyo nde madji yanwawo. Makalima yatowawo mama ndele djani ya furawo. Maître Safke, Maître Safke, o wangalizi watukufu wa shabakati la internet ya harumwa ye matinale. Mkabadzima na Maître Safke mubasharatan randzi nda hunu restaurant Les Arts. Les Arts randzi nda hunu Café de l'Art, Café de l'Art, Café de l'Art. Café de l'Art, randzi ye matinale yahao, unu ngondjia harumwa mkade mpango wa unika ye mafanani wahu, wahe ntsi ili warinike le djimbo la Shikomori. Pvanu mwanamba Nono. Oui, respect, respect, Maître Safke. Pvanu mimi, mi tsi mndru wa miziki. No tsi zindrwadji. Mi tsi ya zahangu. Mi ure marangi. Ure marangi, ah, ure marangi. Oui, pende. Ah, oui. Sha pvanu eka ndrongo za miziki nu, mimi tsi zalwa Bushini. Maître Safke. Imi ndjaka widjuwa randzi pvanu, miziki, tsi zalwa Bushini. Ndjuwe mbanzu zinu. Halafu wala wanama walo Komori pvanu, pvanu soni compagnie. Sha tsodo wangalia harumwa entsi, inu tsi ntsi ya miziki, bo mwana Manono. Wala inu tsi ntsi ya mpira, narelewane ze ndrongo izo. Ah, sha mpira pvaha, sangu hadju, Komori. Ah, njo hadju, sha wo mdo pvi Turuki. Narelewane no, bo mwana Manono. Esha tsongeza lelo mpira ilo usoni, wo Ituruki. Ah, karidja haraya, harumwa le suala hili. Sabu ngamwelewao, na ngono namna Turuki yarengwa. Ona. Wana pvambe zahangu kanizali alo président de. Zahangu kanizali pvanu alo président yaho fédération. Ona. Maître Safke, wangalizi watukufu wa shabakati la internet, ngarikaza ukifu pvanu ngaridjo wonana wakati wasaya harumwa mpango wa mada unu wa ndjia harumwa mkade wahe matinale, matinale, la matinale avec Safke. Maître Safke. Merci, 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 merci.